arpedo, gatinho, mas isso infinito, rugi nebulon, infinito, veremos se mais arpedo cumen recit vidas. Milo uses su novo parachute solar, deslizando no ar e lanando poeira estelar brilhante direto nos ojos do Milo. Nebulon tropiu e caiu em buraco negro. No! Cena 5 alas retorna narrador, com nebulon derrotado, as estrelas voltarão a brilhar. Oh, se eu fico mais lindo do que nunca e o castelo começou a emitir música suave, como coro de gatos espécies. A rainha estelar, uma gata feita de luz partida, apareceu diante deles. Milo e Chip, vac e salvam o brilho do universo. O cosmos abre-se. Milo sorriu e balançou o rabo. Tudo em dia de missão, mas confessou que estou com fome de estrela doce. Chip piscou, novo destino, padaria lunar. E eles rairam e voam para o luar, deixando rastro de estrelas felpudas pelo